T-shirts manwi jaga. Norok ulo khe khulukjak, naijak rok naisi. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Tini khe ang unboxing video twi phaikha, mane gori ni ta. Jara bwskang gori nana muchugwi tongnai, borokni bagwi. समझ रहे हो? Ang bo khulugwi naiya kho, ang manwi norok kaham ya hamya ang sai khna rwnai. Norok o company nai mano. Acha. Ito ekta paya sak, hinkhe tak unboxing khlai reno. Hinkhe nok channel kwtal phai hinkhe subscribe khlai pai ri, tai like, comment and share khai di video no. Hinkhe tabuk nailai sinai. Let's go. Sok paijak Flipkart ni nai khuluk yaku norok ulo khe khulukjak naijak rok naisi. Kono khuluk yakui bo. Hinkhe ta khlai sinai nok nai tong di paya sak. Iro khai gori ang kaisa nok nugwi mankha tabuk wng hinadi Killer company. Kita unboxing khai sinai direct box ni ta. Guys, oh, naithok ekdom, ang naithok jak khano. No bhai ongjak no ang sai manya. Bisingo tamo tamo mannai di. Ebro pura packing khlaijak iro khai gori, olop phunai gori no. Gori bahai khe use khlai jang abo pura sipijak. Tamo tamo o T-shirts manwi jaga. Hinkhe tak khe gori no phunuk sinai direct. Guys, ani ekdom ang naithokjak kha ekdom gori ni looks nai di. Ang le ekdom chajak khai bo. Order khai mano Killer company. Imoni dam hinkhe only 1799. Omoni ang offer nakha sale rok. Ang khe mankha 514 rupees khe. Ani bagwi ekdom lak chong khaisi. Ang sale o nai na hwn jere. शाबाश बेटा। Hinkhe tini video isuk wng sinai ta. Nok support khai tong ano. Hinkhe bwskango tei o video twi phai tong nong bagwi. Enjoy video, entertainment video, vlog video. Joto technical video rok bo nugwi mano norok. Hinkhe ani main channel Tiprasa Thinang YouTube channel bo norok subscribe khai di, tai like, comment and share khai di. Tai kisa khe TT Kokborok YouTube channel. Abo kwtal channel. Hinkhe hambai jotono.